Den e fakkeloptocht ultimo, compara cu esun di 2020, e aumento di detencion a bira di 5 pa 19 detencion. Esey ta nifica cu el a casi triplifica e cantidad di detencion. Y bo por a nota tambe riba diferente medionan di comunicacion, medionan social, con e pueblo ta preocupa cu tin un cantidad di hobennan cu ta bou intoxicacion, vooralmente di alcohol. Mi ke haci djakinan un yamada na tur e ministernan competente cu locual ta trata Carnaval, Minister di Husticia, pa mi tambe mi ta kere di opinion ta Minister di Cultura y tambe Minister di Salud, pa ban aumenta locual ta trata e concientisacion, e prevencion ariba e tematica di alcohol. Pasobra mi ta mira cu JGZ den e caso aki, por ehempel, ta bin ta haciendo trabou na scolnan, laga nos aumenta e tipo di prevencion y lesnan tocante di esaki. Tambe bo ta mira Wit Gele Kruis a bin ta haciendo tremendo trabou den e decadanan pa baha locual ta e tienermoeder of e carnavals baby, bo por bisa, cu ta un cantidad cu a baha drasticamente, pero si nos bay den e direccion akinan, ora cu hobennan menor di edad ta bou di influencia, nan no sa kico ta pasando, bo ta bay spera cu pa aki 9 luna bo ta bay haya un cantidad di carnaval babies atrobe, manera asina ta wordo indica, lo aumenta, y esey nos kier evita. Desde akinan mi kier haci un yamada na tur carnavalistanan, tur gruponan di carnaval, pa por fabor paga tino e partimento di bebida na ken ta den e grupo, e edad principalmente, mayornan, paga tino, bo yunan ta bay carnaval, e forma cu nan ta bay atende esaki, papia cu nan, splica nan, pa asina ey nos evita cu e intoxicacion akinan bou di nos hobennan ta permanece, cu lo culmina e ora ey den un adiccion y lo culmina kisas hasta den peliger riba trafico, etcetera, etcetera, cu nos kier evita. Desde akinan mi kier manda un palabra di concientisacion pa pueblo di Aruba henter, pa nos por bay celebra Carnaval si, pero na un manera sano, pero consciente y evita y limita e abuso of e uso di alcohol.